Postrado a tus pies estoy, y como he crecido valor, si te agarran prisionero o muerte te da traidor, yo pronto te iré a vengar con todo mi batallón. Bendición de Dios Padre y del Hijo por ser Dios y del Espíritu Santo te ampare en esta ocasión. Adiós, Gonzalo Valiente, ruega Dios que vuelva yo. Adiós, mi querido maestro, nunca te echaré en olvido. Espero el Dios soberano que nos veamos, amigo. Adiós, querido Gerardo. Adiós, me voy con valor. Adiós, mi ser valiente, adiós, noble emperador. Yo a Dios le pediré que te ampare en esta ocasión. Ahora creo que por Dios, quién sabe si nos veremos. Juro por Dios sagrado que el cielo sea testigo, que pronto iré a tu rescate si te agarra el enemigo. Adiós, mi hijo de Cuspín, ya me separo de ti. Adiós, general Aurelio, adiós, mi leal compañero. Yo rogaré por ti, por mi querido Miceno, que Dios te dé amparar para que vuelvas al reino. Adiós, mis amigos, amado de ti. Adiós, palacio lucido, adiós, valientes guerreros. Adiós, que el gobierno para que vuelvas al reino. Adiós para su vecino, adiós valiente guerrero. Manda al parte a tu rey que vengo de embajador, que no me niegue la entrada, se lo pido por favor, para que sí sepa lo que manda Gonzalo, mi emperador. Espera aquí un momento, el parte voy a avisar. Saúl, vete al momento, de mi parte le dirás a mi noble emperador, dile que acaba de llegar un romano embajador, a me llevas a avisar, lo harás con mucha violencia y la respuesta me traerás. Tus órdenes voy a cumplir, voy a avisar a mi nieve. Tus órdenes voy a cumplir, voy a avisar a mi nieve. Que si era el pasado, pronto lo encontraré. Espérame aquí un momento, que no me lo daré. Vete con mucha violencia, que yo aquí te esperaré. ¡Marcha! Thank you.
parte del enredado. Tú debes decir tu nombre para tomar. Quédate aquí a resguardar. Voy a avisar al Rubín. Que sea de pasar o no, él me debe de decir. La vendré con la razón. Samuel, espérame aquí. Pero con la razón, vete a la Rubín. ¡Marcha! Soldado pide entrar, dime si le dan licencia. En este muro te quedas, voy a avisar al mar para darle la noticia de lo que vienes a avisar. Aquí me espera su momento, que no me he de dilatar. Anda, amigo, no dilates, que ya aquí te he de esperar. ¡Marcha! Pase, quiero saber qué es lo que dice Gonzalo. Que pase a dejar la embajada, que quiero ser informado. Vete y dile a Saúl que lo traiga, que yo lo mando. ¡Que traiga un señor raro! ¡No te permito, señor! ¡Voy a ayudar a hacer tu mandado! ¡Marcha! ¡Ay, no te vengo a avisar de lo que dijo mi señor! ¡Que pase pronto a los cristianos! ¡La silla lo ordenó! Voy a avisarle a Samuel que lo traiga con valor. ¡Marcha! Es que dice mi señor que pase ese vil cristiano y que lo traigas con valor porque quiere ser informado. Eso fue lo que mandó. Voy a empezar devolviendo que pase, embajador. ¡Marcha! Maldino, querido amigo, la orden que dio el soberano. ¿Qué quieres? Tú con un soldado. Pero. No, eso no viene. Te agradezco tu favor. Voy a avisarle, cristiano, que pase esa embajada, que lo mande el soberano. Y para que salga mejor, pues tú lo llevas a palacio. Con muchísimo placer, yo quisiera, cristiano. Cristiano, puedes pasar, porque así me lo han mandado. Ya lo mando a mi señor. Y quiero que solo te mande yo. Estas chivitas ya son de nosotros. ¡Esta chivita ya! ¡No me digas que yo quiero cumplir mi cargo! ¡Hoy pronto yo le diré con tu permiso, ya paso! ¡Diablo! ¡Pase, vete con Samuel! ¡La bomba te lleva cristiano! ¡Es el que queda contigo, conmigo! ¡Marcha sagrado! ¡Marcha! Ay, con tu permiso, Emilier, pasen a comer cristiano. Pasen con los dos, con Violencia y Apolín, vaya a su lado. Contigo no puede quedar, no necesito su amparo. ¡Gracias! ¡Con a su lado! Pasar, que voy para el palacio. Gracias te doy, Samuel, que trajiste al cristiano para saber lo que intenta ese cobarde Gonzalo.
Saludo con afán a ti y a tus compañeros. Me mandó mi señor ahora tu reino. Siéntate y toma descanso y pronto te embajate. Amigos, tomen asiento, que vainen pronto, te salvan. Escucha, Aymar, lo que digo. A mí me mandó Gonzalo que mandes la Virgen Bella, si no serás destrozado. Y que él no viene en persona porque a ti no te hace caso. Ya sabes que los gentiles y toditos los paganos se espantan solo de ver a ese emperador Gonzalo. También Guzmán me dijo que se haya muy enojado. Nada importa a su tío, porque ahora es tu contrario. Se va con Arbono. Y que su parte te dice al que te tornes cristiano. Y si no quieres morir, que le mandes el retrato. Y que también estés entendido que tiene valor sobrado para quitarte la imagen que es de poder tan sagrado. También quitarte el orgullo que tienes con los paganos. Si no quieres morir, que le mandes el retrato. Y que detesta a los moros, Osman, porque ya es cristiano. A todos los abomina y aunque nació entre paganos. El mismo vendrá a vengar lo que le hiciste a Gonzalo. Que hoy pagará la traición de aquel divino sagrado. Con felonía lo trajeron tus valerosos soldados. ¡Juan Fris, espárame pronto! ¡Ya me estoy enojando! ¿Por qué me da la respuesta para llevarla a Gonzalo? Pues para que te rodees que a la cárcel vas ahora. Vasallos, aprendan este precio que para lo que ves no hay misericordia. ¡Vine, traicionero! ¡Aprende tu paso! ¿Por qué me vas a prender que no sabes que soy mandado? ¡Voy a pagar a la traición con mi emperador Gonzalo! ¡Menos que te hacen danza, cobarde, Gonzalo! ¡Agárrenlo, compañeros! ¡Capizón salió sentenciado! Tú también has de morir juntamente con Gonzalo. No, muy pronto. A veces a encerrar este cristiano. Camina pronto, cristiano. Va a subir la prisión. Vamos, un momento, vamos. ¡Oye, mi fama, traigarse al cielo! ¡Ganarme la prisión! ¡Me dejes tomar de rojo! ¡Los blancos se te acabarán! ¡Pero tú vas a padecer! ¡Marcha! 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 Pasa la casa, cristiano. Hoy miras en mis manos. Luego te sacaré para que seas. ¡Ay! ¡Suave, que son piedras! ¡Ay, adentro, malvados! ¡Y no creas que a mí me pesa! ¡Como bien, como el cristiano, porque a mí Dios me protege! ¡Marcha! ¡Cállate! ¡No me la mayúsculas! ¡Ya se ha cerrado! ¡Ya le pueden tomar de ¡Llanto! ¡Ay, triste! ¡A mí, Kiara!
pues ya estoy aquí encerrado, sin tener ningún auxilio, sin tener ningún amparo. Pues ya me voy a morir, a muerte salí, salí. Por busca del rey del mar, en el mar de sus ¿Dónde estás, valiente Gonzalo? Ven de pronto a darme auxilio. Me encuentro en esta prisión. Como valiente soldado. Ampárame, Dios eterno. Van a decirle a Gonzalo que prevenga de avisar. Mere con valor, porque la hora ya es llegada para acabar con sus días y la gente que lo acompaña. Con mi valentía resobrada he de acabar su nación, y que tengo en la prisión a su noble caballero, porque se mostró grosero al decirme la embajada con unas locas palabras que no lo pude sufrir. No quiere morir, que se rinda por la buena. Esta es toda la noticia para que así siempre venga. Y como las mandadas por manada, muñeca, porque te amo, porque mí, vaya por mí. Sabes veloces, de parte un instante, suenan de mis voces, cariño el redoblante. Vayan compañeros míos, Mahoma y Apolino Aguante. ¡Marcha! Pasen amigos, ya doy mi consentimiento. ¡Ya! Violento, decirle a la embajada. Y nosotros aquí te esperamos para que no te pase nada. Al momento marcharé, que no me detengo nada. Con gusto, a la embajada. Rubén, sube violento palacio, que se va al emperador. Dime, a decirle a la embajada que aquí te esperamos los dos. Américo, aquí me esperan amigos. Aquí me esperan amigos, les daré el último adiós. Que Dios te sepa. ¡Marcha! ¡Ah, del Imperio Romano! ¡Yo vengo de embajador! ¡Vengo del Reino Africano, de parte de mi señor! ¡Quiero saber con presteza si me puedo dar o no! Violento, puedes sentarte y di pronto lo que pasa. Y aquí te escuchamos todos. ¿Qué es lo que traes de la embajada? Atención, amigo.
Atención, amigos leales, lo que les voy a explicar, me mandó mi emperador el que yo viniera acá a decirles con valor el que se prevengan ya para una furiosa guerra que con valor se va a llevar. A los ponte ya, con todita tu nación. Tengo un grueso batallón para que pelee contigo. Tú tienes la vida en un hilo, tú y tu embajador. Pues ya lo tienen en prisión porque se mostró grosero. Quiso amenazar mi reino con fábulas y mentiras, echando mil valentías que no le pudo sufrir. Esto te manda decir para que estés entendido. Y de esa imagen que llevamos, con ella está muy tranquilo. Se encuentra fortalecido para triunfar en la guerra. Nada. ¡Muerden respuesta de todos! ¡Respuesta! ¡Respuesta, miles cobardes! ¡O dígame qué cosa piensan! Marcha violenta de tu tierra, le dices a tu señor que pronto me espere a mí con muy crecido valor. Porque puso mi seno con vileza en la prisión. Deja un terrazo a Saimar mirando que es embajador. Y así, mi portobache, reniego de ti, traidor. Nada te ha de volar, que te enojes, no importa. Y así muy pronto me iré, porque mi valor me cobra. Vete de aquí, cauteloso, y no me hagas enojar. Hoy verás, maldito moro, hoy contigo voy a acabar. Ya me voy de este punto. En este campo de honor. Hoy verás mi valor. En la campaña te espero. Ya valeros, compañeros. Váyanse de aquí, cobardes. Allá en el campo veremos. Allá me entregan la imagen, un pedazo nos haremos. Ya te espero en el campo. Ya te espero en el campo y morirás sin remedio. Te desertan los pedazos con este brillante acero. Tengan vergüenza. Tengan vergüenza, cobardes, con ponerse a mi seno, que lo vieron solito y por eso lo pequieron. ¡Basta, hasta te que me pienso enojar! ¡Vaya, tú no tienes vergüenza, sí, pues ya está la mano! ¡Basta, ya está la mano! ¡Ya está la mano! ¡Dame moro, preso! ¡Dame moro, embustero! ¡Quieres que lo marco yo, pues! ¡Dame, traicionero! ¡Américo, tú también has de morir! ¡Américo, tú también has de morir! ¡Dame, traicionero! ¡Dame, traicionero! ¡Lo mismo te rendir con este brillante acero! ¡Aniano, anda, dile a tu señor! Saladino, a la hora que tú quieras salir del campo. A la hora que tú quieras salir al campo de guerra, yo mismo te sepultaré en este centro de la tierra. Tomás, dice el cobarde. Le dices a ese cobarde. Que la mano dice los man, que todos los solicitan paganos para pelear. Por defensa de María, que las manos tiene la. Yo soy el cartero que contigo de pelear. Váyanse, diles. ¡Marcha! Con tu permiso, Balbino, ya me voy para el palacio. Vale, todo titulado, que ya tienes libre paso. ¡Marcha! Permiso, Melier, déjanos pasar, amigo. Pasen, queridos amigos, ya tienen libre la entrada. ¡Marcha! ¡Mica, venimos de vuelta! ¡Dice, pasamos o no! ¡Nada, yo me recito! ¡Puedo pasar como no! ¡Marcha! Dios, al pronto guarde a ti y a mis compañeros. Pues ya venimos victoriosos. Para decirte de lo que te mandan decir, miles traicioneros. Perdónanos, gran señor, si en algo te hemos fallado. Ya venimos victoriosos y cada respuesta te traemos. Gracias al médico amigo Saladino, ven acá, Robadín y Toyocito, de ahí pueden descansar para oír la respuesta. La respuesta que te traigo es que dice Gonzalo que todos estamos alertas para salir a los campos. Más te manda decir es que tú eres un cobarde que puedes salir a pelear y verás correr tu sangre.
para poderse vengar, porque su enojo es muy grande. Y que salgas a campaña es lo que manda avisarte. Gonzalo no respondió, dijo que pronto vendría, que le espera al mozo que se tiene que vengar de ese triste embajador que ahí en la prisión está. Pero no tema, señor, que no nos han de ganar. Todos estamos dispuestos para salir a pelear. No temo, nunca he temido, ya puedes descansar. Para usar la victoria, digan que viva el corazón. ¡Que viva el Zapolín! ¡Que viva el Rema! Gracias, generales, ya pueden descansar. Para sacarte de donde estás, por todito mi escuadrón, para poderme vengar. A tiempo de batallar, oh mi lucido escuadrón. Hasta morir o vencer, o con él me quedo yo. Tu valentía angelical y mi brazo vencedor, saldremos pronto al rescate de ese noble embajador. No te apasiones, señor, sabes que soy tu guerrero, pues yo a campaña saldré al rescate de mi seno. Valor más honrado, ya nos podemos marchar. Vamos a traer a Miseno con mucha puntualidad. Vamos con mucho valor. Vamos con mucho valor al rescate de Miseno. ¿Quién me paga la traición? Esos libres traicioneros. También saldrá el encuentro con este brillante acero. Hasta morir o vencer, sacar al prisionero. Solo te ofrezco al instante, mi poderoso señor. Yo sé todos los terrenos y en dónde está la prisión. Estamos en la batalla, nos apartaré con gran valor a sacar al prisionero y llevarlo al punto mayor. En la torre de Babilonia subiremos sin temor hasta un alcance de triunfo, así lo he pensado yo. Cristóbal, te lo agradezco. Cristóbal, te lo agradezco. Fue de cajas y clarines, con muy crecido valor. Vamos al campo de guerra. Oh, mi lucido escuadrón. Vamos con la grandeza, a darle muerte al traidor. Enemigo al frente. Ganando, compañeros y tu valiente Gonzalo, en la torre está un pagano que la recuerda. Cristiano, déjame hablar con este acero en la mano para decirle al momento que aquí tiene ya Gonzalo. Y así, compañeros míos, me esperan en este campo. Nada me importa al morir. Bájate pronto. Quiero darte batalla y así me lo mandó Gonzalo. Hoy quedarás destrozado. Soy cristiano verdadero. Hoy de cualquier manera tengo que entrar a tu reino. Con muy crecido valor traigo lucido escuadrón para ganarte la guerra. Hoy de cualquier manera Así dispone a pelear, pagano, no tengas miedo. Viva Dios al corazón. Viva mi Dios al corazón para ganarte la guerra. Tú prefieres que traigo, vamos a la guerra.
¡Hace temblar, miserable! ¡Pagano, disponte ya! ¡Que con él te hicieron la mano! ¡De este mundo se debe borrar! ¡Cabro! ¡No, que se alarma la tierra para empezar a Vamos arriba, escuadrón, a encontrar a esos cristianos. Que no nos ganen la torre, vamos con valor sobrado. Tu lema, aquí te quedas, del preso tendrás cuidado. A ti te entrego la llave de la cárcel mahometana. Vamos a darle batalla al emperador Gonzalo. Padre, sin cuidado, mire, aquí te esperaré. Anda en contra de los cristianos que yo al preso cuidaré. ¡Todos los refraínes vamos con valor sobrado! ¡Hasta morir, obedecer! ¡Vamos, Gonzalo! ¡Conmigo al frente! Thank you.
Así, te lo juro por Mahoma, mi Dios, de quemarte las entrañas, si es que te veamos los dos. Cristóbal, hay más te manda decir. Más te manda decir, ¡para muy pronto, guerrilla! Acabar con tu nación y toda tu valentía, por la mucha melodía que le hiciste al embajador, que te vino a dar noticia y lo pusiste en prisión. Ella y con Alicia, ¡cuál es la transmisión! ¡Al mar nos ha portado! ¡Fuerte de la gente! ¡Para que vayan a los vidas! ¡Este infame traición! ¡Pues ya la vida es elevar! ¡De una tierra de pueblo! ¡Ahí los trozos acá! ¡Si no quieres morir! ¡Si no quieres morir! ¡Sí! ¡Médico! ¡Médico! ¡Esa es para mí! ¡El estarte oyendo mal! ¡Tus palabras son muy vanas y tu modo de pensar! ¿Quieres sacar al preso la vida de él? ¡Hoy verás quitar! ¡Hoy verás tomar difame! ¡Que contigo es de pelear! ¡Vengo a la venganza de la muerte! ¡Voy por punto de pagar en este campo de honor! ¡Voy por cosechar y cruzar por salud! ¡Asado, médico! ¡Médico, yo quisiera que te apartaras conmigo! ¡Aunque fuera preso cuatro! ¡Pues soy de menor crecido! ¡Tú lo más conocido! ¡Yo soy Gonzalo de Córdoba! ¡Azote de los paganos! ¡Porque a mí no me sobra! ¡Con esta espada portadora! ¡Ahora me entregan los presos! ¡Hoy me paga la traición que le hicieron a mis hijos! ¡Con bastante felonía lo agarraron prisionero! ¡Ahora vengo a su rescate! ¡Porque es mi gran compañero! ¡Vaya con ustedes! ¡Con esto ya lo quiero! ¡Saladino! ¡Para que se lo sienta! ¡Para que se lo sienta! ¡Para que se la espada! ¡Los traíles y tambores toquen fuego y alarma! ¡Carlo! ¡Toque fuego y alarma! ¡Vamos, valientes soldados! ¡Toque fuego y alarma! ¡Vamos, valientes soldados! ¡Todos como los entremos! ¡Mueran los miles paganos! ¡Cianos, mueran, mueran! ¡Batalla! ¡Adentro los momentanos! ¡Adentro los momentanos! ¡Batalla! Cara, hoy se te va a acabar tu orgullo. Mire, valiente, valiente. Oye, ¡Oye, mira, Melier! ¡Melier! ¡Oye, que no te eche a la misma profunda, si no te das a mi ley! ¡Melier, da la disculpa! ¡Dame, morir! ¡Dame, morir! ¡Dame, morir! ¡Parásito, si lo puedes, por tu mandar, por niño, te la lucharé! ¡Batalla! Feliz de ti, ahora se acabó, cobarde. Cierra esa boca, cierra esa boca, que tú estás en vida por este rato. Cierra esa boca, que tú estás en vida por este rato. Ahora te cabes en un pico, vete por donde tu brazo. ¡Batalla! ¡Ríndete, que le digas, güey! ¡No te sé! ¡No se le digas, güey! ¡Ya le pusiste! ¡Bueno!
ya lo dijo hasta el punto. ¡Talla! Rodín, mira lo que hace. Prende la torre.
próxima. Aquí nos estamos fuertes, esperándonos a los traidores. ¡Se
¡Digo, pelaré! ¡Chao!
Saúl, ¿a quién me la amarras bien? ¿A quién es que la asignaste por traidora mujer? Trae la mano, déjame que aquí te vas a quedar. Ha de pagar el cuero, Marín, vámonos ya. Dispártese, mi bien, que tu muerte se va a llegar. Aparte, ya pueden descansar. ¡Que te lo digan! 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 ¡Que Todos, bravo, bravo. ¡Bravo! Cristóbal. Por el pabellón de cristianos, me encuentro a gusto en este reino. Me brindo esta copa, señores. Saludos, pastor Niceno. ¡Bravo! Con silencio y sin dolor. ¡Silencio y sin dolor! Me encuentro en esta, esta ocasión. Porque tengo una esperanza que envuelca mi corazón. Yo no me enfrento al beber ahora en esta reunión. Siento un corazón luchando en este campo de honor. Venga el traidor que se acerca el día. Me brindo la fiesta copa, salud de la compañía. ¡Bravo, bravo! Gonzalo, eso es gordo. ¿Cuánto perro es este? Hola, ya, ya está. ¡Gonzalo! Joder, la chingada, órale a lo que estás. ¡Gonzalo! ¿Ves que es lo mismo? Allá, el otro. Pues comencemos a tomar. Toditos que guarden silencio, ya basta de tanto hablar. Yo ya me encuentro tomado. Yo ya me encuentro tomado. El sueño me apura ya. El sueño me apura ya. Yo me quedo tirado. Ya no puedo aguantar más. Ya no me puedo aguantar. Yo aquí me tiro. Cristóbal, yo aquí me quedo solito.
tu amigo, descansen en paz. Mi seno, ya estoy muy atarantado. Muy atarantado. Gonzalo, hoy es Cristóbal, amigo. Gonzalo, hoy es Cristóbal, amigo. Hoy es Cristóbal, amigo. Solitos, quedamos ya. Todos se encuentran dormidos. Vamos pronto a embarcar ese barco que está ahí. ¿Cuál barco? Vamos a ver a Zulema. No lo vayan a estudiar. Vamos con los brazos. Voy a liberar. Estaba. Anda teniendo en el árbol. En el árbol, que está a la orilla del mar, donde nosotros vamos presos. Cuando, vamos, cuando haya un criminal. Así muy pronto, vamos. Así vamos pronto, vamos, vamos pronto, vamos, pronto a embarcar. ¡Danza! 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 ¡Eso! ¡Panza! ¡Vamos! Llegamos victoriosos a donde está Zulema. Mírala, ¿en dónde la tiene? Cristóbal, vamos por ella. Vamos pronto a liberarla para quitarme de penas. Cristóbal, no te molestes, Gonzalo. No te molestes, Gonzalo, ni te molestes de nada. Ya se venimos pagando al campo para asustarla. Entonces, de la venganza. Así me parece, Cristóbal, les pondremos una emboscada. Hoy la vamos a azotar. Cristianos, vamos a formar los guerreros hasta triunfar los valores, ser dueño de sus tierras. Ese es el bien, no me voy, que vayamos a guerrear. A doña, pues, contra todos los cristianos, los caballeros ganar. A darle por esa guerra toda la cristiandad. Saladino, marchemos con los valores. Marchemos como la arrogancia, donde están los miles cristianos. Vamos a vencer a Roma como valientes paganos. Que no le queda ni rastro en este espinoso campo. A este campo le vamos a hasta morir o vencer, pues, fin. Marchemos valerosos hasta vencer a Roma. A darle feo castigo al emperador Gonzalo. Vamos a vencer a Roma, vamos compañeros, vamos. Vamos a hacer ¿Dónde están ángeles del cielo que bajen pronto mi amparo? Hoy ya me voy a morir bajo la sombra de este árbol. Y solo tu Dios me ha de amparar en compañía de Gonzalo. Ampárame Dios eterno, ampárame Dios sagrado. Nada más, con un collar tío. ¡Viene, de no manera! ¡Viene, de vamos a ver, vamos general, a ver general, general, es saber lo que hemos pensado. Con gran resolución al punto hemos llegado. Donde está Zulema, en este lugar ufano. Pues denle pronto la muerte para que yo sea vengado por la traición que me hizo y el favor que le hizo al cristiano. Ponte Zulema infiel. Ponte Zulema infiel porque se te va a azotar. Ahora vas a padecer porque eres una. Al amanecer. Tú sacaste al preso y justo has de pagar. Has de pagar y bien. La corte del verdugo, pues ya estoy examinada. No, también a la muerte, mi amor.
Gonzalo, saldremos pronto del barco. Con las filosas espadas y con un yelmo de metal, iremos a defenderla para poderla liberar. Vamos con la de presteza que yo la voy a libertar. Meteros a él hasta el otro bar. Volveremos los paganos que por culto han de pagar. En compañía de Gonzalo, sus vidas han de entregar. Gonzalo, en defensa de su lema. ¡Ay, si Cristóbal, amigo! ¡Ponte, vamos a fuego! ¡Manda a tocar! Cristóbal, viva la Virgen María en los cielos y en la tierra. ¡Viva la Virgen María en los cielos y en la tierra! Los moros, viva profeta María. ¡Viva el hombre! ¡Dale la leva! ¡Batalla! La Virgen Santa María, ¡vamos los guerreros! ¡Vamos los sepultados en el centro de la tierra! ¡Batalla! Batalla.
de los cielos y tierra, yo me tengo en todo lado. Ángel, allá, allá, corre para allá. Yo pelearé con ustedes.